awal d umeslay, d leqdic d usqerdec ɣef wayen d-icudden akk iẓuran-nneɣ, tamaziɣt, akked daɣen liḥala i la nettidir ass-agi. S lferḥ ameqqran ass-agi, nerza-d s Aseqqamu Unnig n Tmaziɣt, anda ldin-aɣ-d tiwwura, Si Lhacmi Ɛessad, tanemmirt mi ɣ-d-teldiḍ tiwwura, azul fell-ak. Merḥba yes-wen, ansuf yes-wen ar Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. S lferḥ d ameqqran i d-terzam ɣur-neɣ, i ken-nmuger s lferḥ, axaṭer mačči s yisem-iw kan, s yisem akk iɛeggalen n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Tanemmirt tameqqrant. 27 maggu 95, ilul-d Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Ma nniɣ-ak ass-agi, s anda i tewweḍ ass-agi tmaziɣt, leqdic neɣ ma d un bilan Useqqamu Unnig n Timmuzɣa? Iwɛer ad txedmeḍ un bilan. Mais akka, ad d-nini d asurif, nelḥa-t-id azal n 25 n yiseggasen, axaṭer 27-agi di mayu i nesfuggel 25 n yiseggasen. Nesfuggel-it s uxeddim, mačči d tin lficṭa neɣ d tin, kul nettkemmil deg uxeddim-nneɣ, axaṭer nesɛa yiwet lkalafa tban, lkalafa asnerni d usegmu n tutlayt d yidles amaziɣ. Lmersum-agi, le décret n 95, yelli-yaɣ iberdan i wakken ad nreṣṣi, ad nsiǧhed tutlayt n tmaziɣt. D amecwar, nelḥa-t-id 25 n yiseggasen, yella wayen yettwaxedmen, yelha, yella aṭas n lexṣaṣ. Nekkni ad nxeddem ɣef lexṣaṣ-nni, axaṭer mačči akken nebɣa, akken i nenwa ad naf iɛewwiqen, nettaf yal ass iɛewwiqen, walakin neqqar-d tamaziɣt ilaq ad s-nessu leqwanen. 25 n yiseggasen, lkalafa tamezwarut, tamaziɣt deg uɣerbaz, nelḥa-d, wayen iban-d, tamaziɣt attan deg yiɣerbazen n tmurt n Lezzayer, s waṭas n lexṣaṣ daɣen. Tamaziɣt mazal ur teǧhid ara mliḥ deg uɣerbaz n tmurt n Lezzayer. Walakin si 2014 ar tura, la nettaẓ, la nettaẓ, ama ma d-nini azal n wid yesɣarayen, iselmaden n tutlayt n tmaziɣt, imaswaḍen, asnerni ar lwilayat, walakin mazal-itt d tin si leɛḍil deg uɣerbaz n tmurt n Lezzayer. Deg uḥric n yisallen, ad d-nini tamaziɣt tennerna, attan di rradyuwat, attan di tilivizyu, tella tilivizyu taɣelnawt, asfugel n Yennayer s wudem unṣib, ad d-nini akk Izzayriyen ttkakkan-d, ssuturen aẓar n tmaziɣt, ak qqaren nekkni xas ur tettmeslay ara amur ameqqran deg waṭas n temnaḍin n tmurt, walakin d Imaziɣen. Donc atan amecwar i d-nelḥa 25 n yiseggasen, di tesquma n ddewla daɣen tamaziɣt ad teddu, ad tleḥḥu, mačči akken nebɣa, akken qqaren nekkni nebɣa akter n wannect-a, walakin ad d-nini s umata, 25 n yiseggasen, cekk-iw ilaq ara bnadem ad, axaṭer d amezruy, ad t-gezmen di ṛṛay, ad d-nini yadra nus lqern, un quart de siècle, wayen yettwaxedmen yadra d abrid i yessufuɣen, neɣ ilaq ad nesɛu tamuɣli nniḍen. Donc ad d-nini nekkni nesfugel-it aseggas-agi s tektiwin timaynutin, axaṭer yal aseggas qqareɣ-d i terbaɛt yetteddun yid-i ad sen-rreɣ tajmilt, axaṭer umnen s lkalafa-agi, wigi ixeddmen akka deg Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, d ilmeẓyen, d isdawanen, usan-d akk kul yiwen s wansi. Ad rreɣ tajmilt i wid yebnan lsas n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, Mass Muḥend Yidir Ayt Ɛemran, yemmut, yewweḍ leɛfu Rebbi si 2004, d wid iɛeddan d imḍebbren dagi deg Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, kul ad nettkemmil. Ad d-nini tella tegmat gar-aneɣ, wagi d ṣṣeḥ. U nqubel aṭas n teswiɛin, mačči d tid isehlen, walakin, lḥemdullah, ad d-nini nessaweḍ, nebna, wakken ad tebnuḍ, ur d-yettas ara kan akka, ilaq ad ternuḍ leɛzima, ad ternuḍ leḥrara n wul, ad tamneḍ s lkalafa-inek, wakken ad tessawḍeḍ ad tqenɛeḍ. Donc, ad d-nini 25 n yiseggasen s umata, iban-aɣ-d ubrid s anda netteddu. Nebɣa tamaziɣt ad treṣṣi, ad tiǧhid di lqanun amezwaru n tmurt, d tamendawt. Tamendawt-agi ad d-iteddun, nebɣa ad s-nessu akken iwata lḥal i tutlayt n tmaziɣt, ad tiǧhid, wakken ur yettili ara uwexxer, ur yettili ara ukukru, ur yettili ara ccwal, axaṭer nebɣa ad d-nessufeɣ tamaziɣt deg uḥriq n ccwal. Tamaziɣt ur tettili ara d tin ad tesseqdacen kra i wakken ad tili deg unnar n tsertit, tasertit s wazal-is, walakin tasertit talexxaxt, ilaq ara ad tḍur tamaziɣt. Ilaq ad nḥader tamaziɣt-agi, tamaziɣt mačči d tameslayt kan, tamaziɣt d amezruy, d taɣerma, tamaziɣt d leɛwayed-nneɣ, c'est nos valeurs. Donc, ɣef wayagi akk ara nxeddem. D wagi d abrid i d-yewwi Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, nleḥḥu s leḥder, nleḥḥu s lemcawra, nettak tameẓẓuɣt i imawlan n tussna di yal tama n tmurt. Donc, aql-aɣ nelḥa, nebna ayen nebna, mazal ilaq ad nkemmel deg wayagi. Nessaram, axaṭer d wagi i d asfuggel n ttiɛad n 25 n yiseggasen n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, ad niǧhid akter, axaṭer sya ar zdat, tura, une autre étape des défis. Tamaziɣt amek ara taweḍ ar 48 n lwilaya, tamaziɣt amek ara taweḍ i yal Izzayriyen, i wid ur tt-yettmeslayen ara. Tamaziɣt amek ara taweḍ ar 48 n temnaḍin di tmurt n Lezzayer, anda nwala aṭas n temnaḍin, Icawiyen, Icelḥiyen, Icenwiyen, Imẓabiyen, Leqbayel, amek i txedmem akken ad tili tmaziɣt yakk di tmurt n Lezzayer? Ilaq ad yettwaɛawed lqanun, ad d-nini le décret i d-yesbedden Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa. Ma yella imiren, 95, c'est un contexte. Tura taswiɛt tbeddel, telḥa. Société dynamique, tura, akka k-d-nniɣ, ma ruḥeɣ akka d terbaɛt i ixeddmen yid-i deg Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, ad ruḥeɣ ar Tabelbala, tamnaḍt-agi n Beccar, ad k-inin tɛeṭṭlem bac tusam-d ar dagi. Ma ruḥeɣ ar Criɛa, tamnaḍt-agi n Tbessa, daɣen ttalasen akk deg-neɣ. Donc, ilaq ad nesḥussuf belli nekni ayen yellan di tezmert-nneɣ nxeddem-it, ur nestehzay ara. Ulac tamnaḍt, ladɣa iseggasen-agi ineggura, si 2014 ar tura, yal lwilaya n tmurt n Lezzayer, yal tamnaḍt anda ssawalen tamaziɣt, newweḍ-iten. Nekkes-asen akukru, nekkes-asen iɣeblan i sɛan wakken ad snernin tameslayt n tyemmat n temnaḍt-nni. Ad d-nini, nessaweḍ tiɣri-nsen. Aṭas n temnaḍin zik, tamaziɣt n tantala n temnaḍin, zik ur ruḥent ara ar tseqquma n ddewla, ar tesdawiyin, ar rradyuwat. S yiɣil lemɛawna n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa i nessaweḍ anda tamaziɣt attan tezreɛ, nezreɛ-tt deg iɣerbazen n tmurt. Sagi kan i tessedduyem lecɣal neɣ tesɛam des bureaux anda? Ur nesɛi ara, d ayagi i d-qqareɣ, wi yufan tura ilaq ad s-nɛawed, ilaq ad nesɛu des annexes. Tagi d tamezwarut. Donc nexdem proposition, donc tiɣri-nneɣ i wakken ad nesɛu di les six régions n tmurt n Lezzayer des annexes. Ad yili ufud i Useqqamu Unnig n Timmuzɣa i ixeddmen syagi si tmanaɣt. Walakin ur ɣ-ikkis ara lḥal ad nexdem, akken i mu qqareɣ amtawa, les conventions, akked tesdawiyin. Lexxert-agi nesɛa aṭas les conventions, les protocoles, hein, donc amtawa akked aṭas n tesdawiyin. Xas ulac tamaziɣt dinna, ad k-d-fkeɣ amedya, tasdawit n Lwad, tasdawit n centre universitaire n Tinduf, tasdawit, donc wa s-yinin di Tinduf, lɣaci s'intéresse à la problématique n tmaziɣt. Donc nekni nezreɛ asirem i wakken la problématique n tmaziɣt ad tili axe aussi d'intérêt des chercheurs des universités n tmurt. Donc nessenya aṭas les conventions de l'université de Annaba. Bien sûr, ur nettettu ara anda yella département de langue et culture amazigh, agezdu n tutlayt d yidles amaziɣ n Tizi Wezzu, n Bǧaya, n Bwira, n Batna. 2019-agi nelli yiwen daɣen di Tamerraset. D Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa i yellan deffir akk wayen i d-nḥella, lqis n 25 n yiseggasen-agi, semmeḥ-iyi ad k-ten-id-bedreɣ. 2003 ilul-d le CNAPLAT, seddaw leɛnaya uɣlif n ttrebga. 2016 ilul-d un centre national de recherche en langue et culture amazigh, c'est un centre national, di Bgayet i yella. 2017 daɣen ilul-d l'ENS de Buzerriɛa, anda sɣarayen tamaziɣt, wigi akk d Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa i yellan deffir. Tedreḍ-d aselmed n tmaziɣt ass-agi di tmurt, acḥal, anda temnaḍin i yella uselmed, acḥal lwilaya fi iselmaden tamaziɣt? Wagi aseqsi, aseqsi wis sin ass-agi, les vacataires. Nxeddem-d umayna tiliẓri n Berber Télévision, newwi-d awal, anda nedda d ilmeẓyen, ttruḥun syagi si tmurt, ad ruḥen seg udrar, ad ruḥen arma d Ɛin Defla, ad sɣren tamaziɣt, ttaken-asen 20, 22 alef idinaren, anda ad krun dinna, u tamaziɣt i ten-yewwin. Yerna la plupart seg-sen d tullas. Tullas, tullas. Anda tessawḍem di temsalt-agi? Tura ad d-nini, nekkni ur nessin ara ad neskiddeb, neqqar-d tidet. Tidet yellan deg unnar, tettaweḍ tiɣri imḍebbren. Aɣlif n ttrebga, d netta i teɛna lkalafa-agi. Ad d-nini, nekkni ur ilaq ara ad nerr iman-nneɣ di ṭṭerf, axaṭer lqanun ihedder-d, le décret-agi ihedder-d belli aselmed n tutlayt n tmaziɣt deg uɣerbaz n Lezzayer, Asqamu Unnig n Timmuzɣa ad d-yefk ṛṛay-is ɣef temsalt-agi. Lecɣal. Donc, nekkni a wi yufan ad tili tqenṭert akked uɣlif n ttrebga, i wakken ad nelḥu lwaḥid, d ayen yellan, nexdem-it 2014 alammi d 2016, 2018, nezra asirem i wakken ad tennerni tutlayt n tmaziɣt, isdawanen-agi d-yeffɣen yakk wwin-d les diplômes, ur tettu ara belli almi d 2015 kan s wayen nexdem nekkni, zik ulac asteɛref le diplôme master licence n tmaziɣt di la fonction publique. D ayen nessuter nekkni, wakken wigi i d-yetteffɣen si les départements de langue et culture amaziɣ ad afen des débouchés. Mačči kan deg uselmed. Walakin amur ameqqran ruḥen ar uselmed. Tura ma ad nefk tikti-agi asnerni, la généralisation, nekkni neẓra belli ur ilaq ara nɣawel, ur ilaq ara ad tili une généralisation accélérée, qqaren-d généralisation graduelle. Ilaq ad nesɛu wid ay généralisin, donc ad nesɛu les enseignants. Wigi d-yetteffɣen si tesdawin, les universités. Mačči amur ameqqran felḥen deg uselmed, ilaq ad d-nini tidet daɣen. Tlaq-asen la formation, la formation continue, d ayen i ixeddem Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Donc, ad k-d-iniɣ, nekkni lwajeb-nneɣ nxeddem. D acu la formation txeddmem? La formation continue les enseignants n tmaziɣt. Xaṭer ad d-iffeɣ si tesdawit. Anda, amek i qqaren? Nxeddem-asen-tt dagi di Lezzayer, des regroupements di l'Est, l'Ouest, nxeddem-itent. Ladɣa ijdiden-agi, imaynuten i d-iffɣen laxert-agi. Tura atan ruḥen akk ar lwilayat, sɛan statut enseignant, llan amur ameqqran, 44 wilaya, c'est des postes budgétaires. 2018, newwi-d 300 les postes budgétaires. Walakin tamaziɣt ilaq ad tennerni, xedmen l'exception, neɣ xedmen anda les DE, rnan-d les vacataires. Donc, la vacation-nni, c'est dans une perspective de régulariser. Akka. Walakin nekkni neqqar-d, ilaq wid ay yeṣṣaren tamaziɣt, ilaq ad felḥen deg uselmed. Awi-d ukan ilaq ad ffɣen si l'ENS. Ɣef wayagi d-nezwar, zwareɣ-d awal seg lina l'ENS. Rebɛa-nni d-iffɣen, ma yella yiwen iruḥ iwwi-d le bac, ixtar l'ENS, ça veut dire yebɣa ad iffeɣ d ccix, ur ixeddem ara ayen nniḍen. Ladɣa ccix n tmaziɣt. Donc, ad d-nini tura nesɛa 3700 uci n lecyax i yeṣṣaren tutlayt n tmaziɣt. Amur ameqqran, c'est des postes budgétaires. Ttafen iɛewwiqen deg unnar, mais walakin ilaq ad teẓrem yiwet n tɣawsa, ma yella zik necceḍ, nekkni s yisem Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, walakin si lexxert-agi ur nestehza ara, ulac anda yella ccix ur t-newwiḍ ara. Tenniḍ-d Ɛin Defla, nekk Rebbi yecban, d terbaɛt-agi yellan yid-i, nruḥ ar Tacta, nruḥ aṭas n temnaḍin n tmurt i wakken ad nekkes, akken qqar, akukru i kra imḍebbren n temnaḍt-nni wakken ad fken afud i ccix n tutlayt n tmaziɣt. Ccix yellan di temnaḍt n Bni Busɛid, di tlisa n tmurt-nneɣ akked Lmerruk. Ad s-nerr tajmilt, Ccix Caker Samir, bac ad yesɣer di temnaḍt-nni, imezdaɣ n temnaḍt-nni as-qqaren nebɣa ad ɣ-teslemdeḍ tacelḥit, tantala n temnaḍt-agi-nni. Donc, ttmagaren cwiya uguren, ar kra rran-ten d ugur ameqqran i wakken ad agin tutlayt n tmaziɣt ad tekcem deg uɣerbaz. Ladɣa imi lqanun iqqar-d d tin n Si Leɛḍil. Donc aṭas i d-yufan ssebba, imi d tin n Si Leɛḍil, di la loi de l'orientation de l'éducation nationale, la nexdem, akken qqar, asurif ar zdat, ad nuɣal sin ar deffir. Walakin nekkni ur nestehza ara, ntabaɛ-iten, i wakken ad sen-nekkes, akken qqar cwiṭ, ladɣa tiḥdayin-nneɣ, sent-rreɣ tajmilt tameqqrant i tigi i iruḥen ar Ɣerdaya, i iruḥen ar Ɛin Defla, ruḥent ad ččent taxbizt n leḥlal, ad slemdent tamaziɣt, walakin kra iɛewwiqen ur nufa dinna, nekkni ufan Asqamu Unnig n Timmuzɣa, lwajeb-nneɣ nexdem-it. Anda neqqar i yiselmaden n tutlayt n tmaziɣt, ma yella d ugur n tmezduɣt, ad d-nini ça reste une faveur. Xaṭer lɛebd yesɛan tajernant, il a un salaire, ad ixdem lmeǧhud. Walakin ufant des facilités sɣur-neɣ, sɣur... Amek, d acu yufan ɣur-wen? Anda on intervient wakken ad xedmen des facilités pour les prises en charge, hébergement i useggas, le temps bnadem ad yaf anda yekru. Donc wagi nxedm-it, d lwaǧeb, nxedm-it, walakin ur ilaq ara ad tdum, axaṭer l'exception mačči d tin, tura ccix-agi i yezran akk ar waṭas n temnaḍin, ad d-nini kan ayen nettwali deg unnar, Yella wanda ad yili d aselmad, ad yebdu ugd 30, 40, taggara n useggas ad d-grun xemsa neɣ setta. Iwacu? Axaṭer aṭas i yesseɣlaḍen imawlan n warrac, belli tamaziɣt d zzayed, tamaziɣt ur d-tettawi acemmek, tamaziɣt d attan d tin si leɛḍil di lakul, iwacu ad rnuɣ ugur i mmi? Akter n wannect-a, ciṭuḥ d wagi daɣen i d leɛwej i yellan, d ayen i d-neqqar i partenaires n l'éducation. Nekkni d wid yugin ad yili un emploi du temps n 3 swayeɛ. Tasaɛet-nni n tutlayt n tmaziɣt ad d-tas ass n ttlata, neɣ ad d-tas gar 11:30 d 1. Ma yella nnefṣ ruḥen ad fetren, ad ččen la crotte-nsen, arrac, wiyaḍ ad ɣren. Donc, ayagi akk d leɛwej, nettwali-t deg unnar, nessawaḍ tiɣri i yiselmaden. Txeddmem daɣen akked les syndicats, inmulla? Ala, ur nxeddem ara syndicat. Ur txeddmem ara. Nekkni nxeddem ayen yellan d lkalafa-nneɣ, ad nessaweḍ, akken qqar, tiɣri. Tettmiḍ iselmaden akken ad wen-d-fken, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ahat tettmiḍ kunwi nxeddem rapport-nneɣ nekkni yal aseggas. Iselmaden, tettmiḍ kunwi tejmuyaɛ, trebbuyaɛ iselmaden, akken ad teẓrem d acu d iḥulfan, uguren i ttafen, neɣ? Tura iselmaden, ad k-fkeɣ amedya, iselmaden n tmaneɣt, lwilaya n Lezzayer. Wigi dagi iselmaden anda i temnaḍin nniḍen di tmurt? Iselmaden n temnaḍin nniḍen ttnejmaɛen, ttemlilin yid-neɣ, ad k-fkeɣ amedya, mois de mars-agi uqbel ad naweḍ ar liḥala-agi n ukmam, nella di Busemɣun. Nejmeɛ-d akk iselmaden n tutlayt n tmaziɣt, n lwilaya n Nnɛama, n Beccar, n Lbeyyeḍ, nessemlal-iten-id. Nnan-awen-d uguren, nnan-d uguren-nsen. Nekkni kul ma nexdem tirza ar walbeɛḍ n lwilaya, nettxemmim i iselmaden n tutlayt n tmaziɣt. Di Ɣerdaya, nejmeɛ-d akk iselmaden. Mass Ɛisa, uqbel ad d-uɣaleɣ s aɣbel n tutlayt ass-agi d umeslay d-ttafen, tfeddreḍ-tt-id tura. Llan kra inelmaden ṭṭfen tisedda, ttruḥun sɣarayen. I wigad-nni la d-iffɣen, s anda yuɣalen ass-agi? Aṭas i yettɣimin di tuddar, ulac lxedma. Anda nwala leqwanen di tmurt ttnernin aṭas. Tamaziɣt ilaq ad tili ass-agi deg yixxamen akk i ilaqen ad tili di tmurt n Lezzayer. Maca ass-agi d aḥric ameqqran. Ttɣimin di tuddar, ulac lxedma, ttɣimin am tullas am arrac. D acu i ilaqen ass-agi? Nettḥussu, ma yili tura tidet, bnadem ad tt-id-yini, le chômage yella. Ɛni di tudrin, amur ameqqran n wigi d-yeffɣen, mačči kan wigi yesɛan diplôme n tutlayt n tmaziɣt, ad t-id-nini. Walakin nekkini ad uɣaleɣ ar tenqiḍt n wigi ileḥḥun, ttawin-d diplôme n tutlayt d yidles amaziɣ. Nekkini Rebbi yecban d win i t-id-yennan, wa t-id-ɛawdeɣ, ur nqebbel ara. Mačči mi d-tewwiḍ lbak, ad truḥeḍ, ayen acu i k-d-yeggran, acu k-isalen d tutlayt n tmaziɣt. Ilaq win ara iruḥen ad ixdem licence neɣ master n tutlayt n tmaziɣt, ad yili d ayen i yebɣa. Ad yili yesɛa une bonne moyenne. Ad yesɛu une prédisposition. Ilaq ad tesɛu azal ameqqran. Ad tesɛu azal. Ilaq ad s-nefk les coefficients ilaqen, wagi d tanqiḍt tamezwarut. Tanqiḍt tis snat, wigi i ilaqen ad ruḥen ad slemden. Nekkini qqareɣ-d, wigi d-yeffɣen akk si les universités, mačči ar l'éducation akk ara ruḥen. Ilaq ad ruḥen anda nniḍen. La recherche, mais aussi d'autres créneaux. Mi k-d-nniɣ tura ayen nxeddem deg la fonction publique, ma yella tura steɛṛef-nni n diplôme, licence, master n tutlayt n tmaziɣt, ad k-yefk des perspectives, ad tiliḍ postulant pour un concours de la fonction publique comme conseiller culturel avec le secteur de la culture. Zik ulac. Comme agent le ministère de l'Intérieur et des collectivités locales, comme traducteur. Il faut être aussi donc versé dans, donc on ouvre des perspectives. Wagi mačči d lkalafa n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, walakin nettak-d tiktiwin, nettak-d iberdan i wakken ad nezreɛ asirem i wigi itebɛen tutlayt n tmaziɣt. Walakin tutlayt n tmaziɣt, lexxert-agi, aṭas i yufan belli tesɛa, akken qqaren, un avenir, il faut le dire. Wigi ifelḥen di l'édition, amur ameqqran, xedmen ayen nniḍen, ufan-d xedmen tutlayt n tmaziɣt. Wigi tura, ma twaliḍ tura lexxert-agi, aṭas i yebɣan asuqel ar tutlayt n tmaziɣt. Anwa yessuqlen bɣir win yessnen tutlayt n tmaziɣt? Donc, ad d-nini, wigi, ils peuvent se constituer en coopérative. Donc, il y a des perspectives possibles. I wigi yesɛan les diplômes n tutlayt n tmaziɣt, ilaq ad sen-nefk, akken qqar, asirem, ad sɛun un poste budgétaire. Ad k-d-fkeɣ amedya amek i nexdem nekkni, d ayen, akken qqar, nefka des postes dans le cadre de l'ANEM, axaṭer l'ANEM-agi, ad d-nini l'ANEM, l'emploi de jeunes, d tin n si leɛḍil. J'ai pris aussi ce risque de donner, akken qqaren, des contrats à notre demande, i ministère du Travail, i wakken kra n wigi yesɛan les diplômes, si leɛḍil, en attendant ad sɛun un poste, ad xedmen l'apprentissage n tmaziɣt pour adultes, lqis n 2 swayeɛ. Akken qqar, xaṭer tinna, ad tzerɛeḍ asirem yeshel, walakin il faut. Ma yella tella tmaziɣt tura tutlayt tunṣibt di tmurt, anda akk llan ixxamen, am lwilaya, am les communes, yakk ilaq ad ḥewǧen wigad i yesɛan tamaziɣt dinna zdaxel, akken ad xedmen, ad traduin timsal, neɣ ad meslayen s tmaziɣt, waṭas n leqdicat. Atan ass-agi tura terziḍ-d ɣur-i, tɛeddaḍ ar lbiru seg lina, d ayen i sutreɣ i lministre de PTT. Ma yella tura nezmer ad k-nɛawen aseggas, ɛamayen, ayen akka d-nessufuɣ akk akked lministère de PTT, d les timbres s tmaziɣt, ayen yettwarun akk s tutlayt n tmaziɣt, ad tettwaliḍ akk berra, d ayen n bab nekni. Walakin tura, ad s-neqqar nekni ad nejbed iman-nneɣ. Ad d-nmekken sin, tlata, wa lministère-agi ad yerrekruti sin, wagi ad yerrekruti tlata. Akka ad nefk, akka des perspectives de recrutement, wakken yakk les ministères, ils doivent prendre en considération belli ad iḥwiǧen wid yessnen, yesɛan tussna deg uḥric-agi n tutlayt n tmaziɣt. Mačči acu isehlen ad d-yesṭebṭeb ar Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Nekni, si 2016 ar tura, nbab akter n wayen ur nezmir ara, ayen nezmer. Acuɣer ur nenni i walbeɛḍ ur nezmir ara, xaṭer aṭas i d-isuturen tasuqilt, aṭas i d-iṭalaben lemcawra deg wayen yeɛnan tira n tutlayt n tmaziɣt, ad d-hedreɣ ɣef tseqquma n ddewla. Walakin tura, ilzem ɣef tseqquma n ddewla, les institutions de l'État, ad rekrutin wigi yesɛan les diplômes n tutlayt d yidles amaziɣ, ils sont nombreux. Aṭas i d-iffɣen. Ad d-nini akk ad xedmen, balak, il faut mettre quand même des dispositifs de recrutement, des sélections. Ilaq daɣen des perspectives. Atan mi k-d-nniɣ tura, on est sur le processus de généraliser les ENS. Hedreɣ-d ɣef Buzerriɛa, tura ilaq ad nefteḥ un ENS, l'ENS di Wergla, ilaq di Sṭif. Anwa yesseɣren? Wid, axaṭer ma yella yiwen yeɣra master, yebɣa ad ikemmel, ad yexdem doctorat-ines. Ça veut dire ad yaf axeddim di tesdawit. Donc l'universitaire yesɛa des débouchés. Mahma yakun, akken iqqar, ad ikemmel kan, ad ikemmel les diplômes-ines. Akter n wannect-a, nekni, l'accompagnement i les universitaires ixeddmen tutlayt tamaziɣt, nettak-asen afud, nettak-asen rreḥba i wakken ad ffɣen ar wennar. Ma yella tura Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa atan di yal lwilayat, nekkini a wi yufan, qqareɣ-t-id acḥal iberdan, u tiɣri-inu imḍebbren les départements n tmaziɣt, ttextirit-d gar wid yebɣan ad xedmen du terrain, xaṭer llant les spécialités tura, l'anthropologie. L'anthropologie, mačči kan d ayen ad d-tafeḍ d taktabt di la bibliothèque, di temkarḍit, ilaq ad txedmeḍ le terrain. Donc le terrain, ad d-nini, nezmer ad nɛawen iselmaden-nneɣ, wigi yellan di les universités, ad xedmen du terrain. Ad xedmen le terrain, ma yella uɣbel n tutlayt, ass-agi ad d-nini kan tidet acu yellan deg unnar, a Mass Ɛeṣṣad, anda nufa-d ass-agi yella uɣbel gar taqbaylit, tacelḥit, tacawit, tacenwit, anda tufiḍ-d, tenniḍ-d tura, ilemẓi i iruḥen yesɣaray di temnaḍin, di temnaḍt ɣer Merruk, i iqerben ar Merruk. Même ɣur-neɣ nettaf-d iɣeblan ass-agi. N wacu tutlayt ad nemmeslay? Anda nufa-d ass-agi, di ttawilat-agi n l'internet, yal yiwen ad k-yini ur fehmeɣ ara. Nemlal-d kra daɣen imusnawen, nek, tamaziɣt, am akka d taqbaylit. Aha, ass-agi melmi ad tili yiwet n tutlayt n tmaziɣt, ad tt-nemmeslay, u ad tt-nesqerdec akken i iwata lḥal? Tura ilaq ara ad nexdem les raccourcis daɣen, ilaq ara nɣawel. Ad neǧǧ yal tantala ad d-buraqa weḥd-s, ad telḥu akken, tura nekni ilaq ad nesseɛdel, aql-aɣ sufella, ma d-iniɣ, 13 n tantaliwin i yellan di tmurt n Lezzayer, balak 14. Aql-aɣ nettheggi taggara n useggas-agi di Adrar ad nexdem takarḍit, la carte linguistique n tmaziɣt n tmurt n Lezzayer. Zik yakan ur nezmir ara ad neffeɣ ar wennar, illa rrebrab, llan iɛewwiqen. Mi tura ilaq ad neffeɣ ar wennar, ad nẓer belli tamaziɣt-agi tezreɛ. Win ara k-yinin belli tamaziɣt tenger deg waṭas n temnaḍin, iskaddeb. Attan mazal-itt tedder, llan wid yessawalen. Acu yeḍran? Yeḍra un choc. Après, akken neqqar, yeffeɣ urumi di tmurt-nneɣ, le choc du colonialisme, tura le choc du terrorisme. Aṭas n temnaḍin, lɣaci ffɣen-d si tudrin-nsen, ruḥen-d ar temdinin, ǧǧan tameslayt-nsen. Donc, tamnaḍt-agi n Ḥemmam Lwan di Blida, tamnaḍt-agi n Brira Zebbuǧa di Cclef, tamnaḍt n Ɛin Defla imi d-nniɣ. Donc, ad d-nini tamaziɣt attan yakk di lɣaci tura tkakan-d, bɣan akk tameslayt-nsen, awi-d ukan. Walakin qqar-d, bac ad tesnerniḍ tantala-inek, ilaq ad tt-taruḍ. Ilaq ad tekcem ar ttawilat-agi itraren. Ilaq ad s-tefkeḍ azal, mačči ad tsetḥiḍ yis. Nekni, llant tentaliwin anda buraqent, taqbaylit, tacawit, tumẓabt, ad t-id-nini. Walakin nekni ilaq ad nefk akk tura, akken neqqar, la possibilité akk les variantes ad d-akint. Tamaziɣt yiwet, tesɛa les branches-ines. Melmi ad nessaweḍ ar tmaziɣt-agi ay yesduklen, ad d-nini kul lḥaǧa di lawan-is, di lweqt-is. A wi yufan daɣenni, tisquma-agi i d-udreɣ seg lina, ad xedment axeddim-nsent, lkalafa-nsent. Xaṭer bnadem ilaq ad d-yini tidet. Asqamu unnig n timmuzɣa, ma weḥd-s, ur yezmir ara ad ixdem akter n wannect-a. Ilaq ad nexdem akk lwaḥid. A wi yufan, ad nili en réseau. Ma yella kul yiwen di teḥnact-is, ma kul yiwen ad ixeddem weḥd-s, ur nettiǧhid ara. L'Académie berbère, la, la, attan di dduḥ, mazal tura mazal ur teffiɣ ara. L'Académie n tutlayt n tmaziɣt, le centre-agi, le CNEPLAT, seddaw le ministère de l'Éducation, le centre n tmaziɣt-agi, l'université. Tettemlilim, Mass Ɛeṣṣad, wigi? Nettemlili akka, nekkini, lḥemdullah, afus-iw atan, mekkneɣ-t akk i yal yiwen. Ma yella yiwen yessikid, yessenqad, anda necceḍ, anda nini tuccḍa tettili, tettili. Nekkni mačči d wid yessenqaden, dans le sens négatif. Ad sneqdeɣ win-nneɣ, iswi yiwen. Jamais. D lmuḥal. Aha, am yal tikkelt yettili daɣen, tettili tmuɣli n tsertit ɣef tmaziɣt, yewweḍ yiwen lweqt nesla tamaziɣt daɣen ilaq ad tettwaru gar tira tifinaɣ neɣ s teflayt, ad tettwaru s taɛrabt neɣ s tlatinit. Amek tamsalt-agi, ma tmeslayeḍ-aɣ-d fell-as? Nekkni, d timsal akk nɛedda-yasent. 25 n yiseggasen mi d-tudreḍ, mačči almi d tura. Yella wanda nenna-t-id, ma nettwali akka, nettferriǧ, d ayen d-yettuɣalen deg unnar, d ayen nettwali di tɣamsa, kra llan ṭṭsen. Iɛedda fell-asen uzaylal, 25 sna. Mbeɛd ukin-d akinin i tmaziɣt-nni amek ara tettwaru. Nekkni nuẓa, nettaru, nessufeɣ-d idlisen. Acuɣer? Parce que nexdem timliliyin s wazal-nsent, s wudem ussnan. Ma ṭṭfent les recommandations, tid nekkni d wid i ileḥḥun yis-sent. Mačči, donc, asekkil alatini, nextar-it, nelḥa yis, nesnerni tutlayt n tmaziɣt, attan tasdawit ad txeddem yis, ur yettili ara d aɛewwiq, tura win ibɣan ad tt-yaru akken nniḍen, ur nenni ara i walbeɛḍ ala. Awi-d, ruḥ, xdem, ur xeddmen ara. Kra rran-tt kan d ssebba i wakken ad xedmen, akken qqar, taqerract, ad xedmen d ugur, ad ṭṭfen d ugur. Nekk, nekkni, ma d-yini tura, ma d-nuɣal ar tikti n ddula. Tikti n ddula, ar tura, ar ass-a d wussan, ur tegzim ara di ṛṛay ad d-tini d asekkil flan wala skan. Balak d wagi d leṣlaḥ, ur nextar ara. Yeɛni, ddula n tmurt n Lezzayer textar tlata, ma twaliḍ tura, le manuel, l'éducation, tlata isekkilen. Aselmad n tutlayt n tmaziɣt yesseqdac yiwen, neɣ yesseqdac sin, xaṭer daɣen tamnaḍt-agi n Tamerraset, iselmaden n tutlayt n temnaḍt-nni, ak qqaren nesseqdec tifinaɣ. Iwacu ala? Donc, imi k-d-nniɣ la généralisation graduelle-agi, ad s-nelḥu s leḥder. Ma yella tura la polygraphie-agi, asekkil n tifinaɣ, akked usekkil latini comme doublure, i wakken ad telḥu. Sur le plan symbolique, nekkni atan tifinaɣ ad tt-nettaru di les frontons. Akka, sur le plan symbolique. Walakin c'est une expérience. Walakin deg uɣerbaz, di tira, taɣuri, le lectorat, amur ameqqran qqaren tutlayt n tmaziɣt s usekkil latini. Donc, ilaq ara ad yili. Anda daɣen, deg Icawiyen, di Batna qqaren s latinit, qqaren s latinit, ila, nekkni da tura ulac win ad d-iskiddben fell-aneɣ, xaṭer nettwali d ayen twalaḍ, d allen-ik i d lmizan. Ad k-fkeɣ amedya, tamnaḍt-agi n Menɛa. Menɛa. Menɛa di Batna. Nekkini rziɣ tirza, akken qqaren s wudem unṣib, ar temnaḍt-nni, parce que yella-d ccwal ɣef tira, un directeur de l'éducation yenna-as yar zdat, ma mačči d asekkil n taɛrabt, ulac tamaziɣt. Ulac tamaziɣt. Kul yenna-as d leɛwej. Ssaɛt-agi, ddula ur tegzim ara, ur d-yeffiɣ ara lqanun i d-yennan belli, Donc, ilaq ara lɣaci ad ssekcamen iman-nsen deg wayen ixḍan. Donc, yella Usqamu Unnig n Timmuzɣa, yesɛa lextyar-ines, on l'assume, d wagi d lextyar-nneɣ. La tesquma n ddewla, tlul-d l'académie-agi, ma yella d lkalafa-ines daɣen, ad d-yaweḍ wass-nni, walakin cekk-iw tura, aql-aɣ deg yiwet n teswiɛt, ilaq ara ad d-nini, ad nerr lḥers, am wakken-nni tamaziɣt-agi, ad tettkunṭeḍ kan deg yiwen lḥaǧa, xaṭer aṭas i yebɣan ad aɣ-rren ar deffir. Bɣan ad aɣ-rren ar deffir, ad ɣ-cewwlen s timsal-agi i tmaziɣt n amek ad tettwaru. Nekkni ilaq ad nesɛu, akken qqaren des répliques intelligentes, avec de la sérénité, wakken ad naẓ, nekkes akk uguren-agi-nni ɣur-neɣ, nefra-tt di ṛṛay-nneɣ, la nettaẓ. Ad k-d-fkeɣ kan amedya, d wayen d-nessufuɣ. Asqamu Unnig n Timmuzɣa, di lqis n 25 iseggasen, yuɣal d axxam ameqqran n tezrigin s tutlayt n tmaziɣt ɣef tmaziɣt. Ad nemmeslay ɣef annect-agi, ad nruḥ ɣer tewriqt uzellel, ad d-nuɣal.